بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فقال الراوي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. ففتح لهما فلما خلصا فإذا فيها آدم عليه السلام وهو أبو البشر كهيئته يوم خلقه الله تعالى على صورته، تعرض عليه أرواح الأنبياء وذريته المؤمنين، فيقول: روح طيبة ونفس طيبة اجعلوها في عليين. ثم تعرض عليه أرواح ذريته الكفار، فيقول: روح خبيثة ونفس خبيثة اجعلوها في سجين. ورأى عن يمينه أسودة وبابا يخرج منه ريح طيب، وعن شماله أسودة وبابا يخرج منه ريح خبيثة منتنة. فإذا نظر قبل يمينه ضحك واستبشر، وإذا نظر قبل شماله حزن وبكى. فسلم عليه النبي صلى الله عليه وسلم فرد عليه السلام، ثم قال: مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من هذا يا جبريل؟ قال: هذا أبوك آدم، وهذه الأسودة نسيم بنيه، فأهل اليمين منهم أهل الجنة، وأهل الشمال منهم أهل النار. فإذا نظر قبل يمينه ضحك واستبشر، وإذا نظر قبل شماله بكى وحزن. وهذا الباب الذي عن يمينه باب الجنة، إذا نظر من يدخله من ذريته ضحك واستبشر، والباب الذي عن شماله باب جهنم، إذا نظر من يدخله من ذريته بكى وحزن. ثم مضى هنينة فوجد آكلي الربا وأموال اليتامى والزناة وغيرهم على حالة شنيعة بنحو ما تقدم وأشنع. ثم صعد إلى السماء الثانية. ففتح لهما, maka dibukakanlah bagi mereka keduanya, maksudnya Rasulullah dan malaikat Jibril, pintu langit yang pertama. فلما خلصا, maka ketika sudah melewati akan pintu langit, فإذا فيها آدم عليه السلام. Nah, nang pertama ditemui oleh Rasulullah, oleh Nabi kita adalah Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam di langit pertama. Di langit kedua, Nabi Yahya, Nabi Isa dengan Nabi Yahya. Langit ketiga, Nabi Yusuf. Langit keempat, Nabi Idris. Sambil dihafal lah. Langit kelima, Nabi Harun. Langit keenam, Nabi Musa. Langit ketujuh, Nabi Ibrahim. Ingatlah. Langit pertama, Nabi Adam. Langit kedua, Nabi Isa dan Nabi Yahya. Berdua. Langit kedua berdua. Nang lainnya satu-satu aja. Langit ketiga, Nabi Yusuf. Langit keempat, Nabi Idris. Langit kelima, Nabi Harun. Langit keenam, Nabi Musa. Langit ketujuh, Nabi Ibrahim. Nah, kalau ya kena bakisah ke rumah, kata kena bakisah. Ngisahakan cucu. Ada gak nang tasalah kalau lah. Tuan gurunya sudah nih ceramah pengajian. Naiklah Nabi kita beserta Jibril ke langit pertama. Di langit pertama bertemu dengan Nabi Musa. Oh iya, nah kan salah sudah. Jadi ada nang protes jamaahnya nang tahu. Salah Ustaz. Langit pertama itu Nabi Adam. Boleh aja kalau bajalanan Nabi Musa sakali-sakali ke langit pertama aja. Kada hakon kalah. Mailangi datunya ya. Itu tuan guru pangarasan ngaran. وهو أبو البشر. Nabi Adam itu Abul Basyar. Adapun Nabi kita adalah Abul Arwah. Jadi di langit pertama itu terjadi peristiwa besar, pertemuan antara Abul Basyar dengan Abul Arwah. Apa artinya Abul Basyar, Abul Arwah? Abah, Abul Basyar, abah daripada tubuh kita. Adapun Rasulullah itu abah daripada roh kita. Nabi Adam abah daripada tubuh kita, awak kita. Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abah kita dari segi roh kita. Untung kada kita nah. Beisian abah dua. Abah tubuh, abah roh. Kadua-duanya orang mulia, Nabi Adam lawan Rasulullah. Yang tinggal disyukuri aja lagi nikmat dengan nikmat. Memandang awak kita. Nyatanya Nabi Adam, darah daging Nabi Adam. Banyu lah di laut, lah banyu di laut. Lalu digayung pakai ember. Lalu kena dari ember itu pulang diambil sagayung. Lalu dari gayung itu kita ambil sacangkir, sagelas. Dari gelas itu pulang kita tuang ke piring. Dari piring itu kita ambil sasinduk. Berapa kali pindah sudah? Banyu nang di sinduk ini banyu apa? Banyu laut. Yalah. Artinya sejauh apapun kita lawan Nabi Adam, ini darah, ini daging, ini tulang, ini adalah darah daging Nabi Adam alaihissalam. Nah, tinggal kan kita ke mana membawa darah daging kita ini? Apa nang menyenangkan Nabi Adam atau nang menyedihkan Nabi Adam? Makanya di sini Nabi kita kena melihat Nabi Adam kadang-kadang tertawa, kadang-kadang menangis. Melihat orang nang taat, senang hati sidin, tertawa. Melihat orang nang maksiat, orang nang kafir, sedih. Abah melihat anak dua ikung, nang saikung rajin menuntut ilmu, rajin beribadat, senang kada hati abah, hati mama. Nang saikungnya maksiat aja, kada mau beribadat, sedih. Kenapa? Karena anak ini adalah darah daging abah, darah daging mama. Kaya itulah jua Rasulullah. Abul Basyar. Kahaiatihi yauma khalaqahullahu ta'ala ala suratih. Keadaan Nabi Adam itu, ujar Nabi, kahaiatihi yauma khalaqahullah. Keadaannya itu seperti hari diciptakan oleh Allah. Jadi pertama diciptakan oleh Allah, ditampa oleh Allah. Bentuknya kaya itulah. Kada mengalami perubahan. Tingginya 70 hasta. Tingginya 70 hasta. Sahasta itu saini nah, dari ujung jari ini nah sampai siku sahasta. Kali 70. Kalau setengah meter dari sini ke sini berarti 35 meter tingginya. Dua tumbang nyiur. Katinggi pada kubah Masjid Kapuh sedikit. Barataan kena kita bila ka surga kaya itu. Nah, jadi ini nang halus-halus awak ditatawaakan urang, tenang aja ikam, tenang aja. Kaina bila aku ka surga tahu ikam. Tinggiku kaina di surga 35 meter. Jadi ini biar aja dulu, kada apa-apa nang halus-halus banar dipadahakan urang, macam-macam aja digalari urang lah. Inya kahalusan. Padahakan urang butol vanili. Padahakan urang anu bilungka tikut. Macam-macam istilah urang mahinaakan nang awak halus nih. Ayu, sabar aja, sabar aja galuh ai. Kaina bila ka surga. Amunnya sudah awak ganal 35 meter, kira-kira nang lainnya ganal-ganal ja kalo, pakakas-pakakas nang lain dah. Artinya kapala ganal jua, hidung ganal jua, pokoknya napa haja. Jadi biar haja pina asa halus andika wayahini ja, inya kaina di surga baganal haja. Termasuk lalakian kaitu jua, asa halus ini kaina kan di surga handak tahu andika kaya apa. Pokoknya guguling kalah tuh. Kenapa kah? Tunjukkan apa kah? Kaya guguling pagalangan kah? Nah, lalu di antaranya nang dilihat Nabi, tu'radu alaihi arwahul anbiya wa dzurriyyatihil mu'minin. Nabi-nabi apabila meninggal, orang beriman apabila meninggal, itu rohnya itu dinampakakan, diperlihatkan kepada Nabi Adam. Jadi kita kena betamuan lawan Nabi Adam. Apabila sudah meninggal, roh kita itu pertama sesudah melewati pintu langit pun akan bertemu dengan Nabi Adam. Maka Nabi Adam, kata-kata Nabi Adam ketika roh nang meninggal itu daripada nabi-nabi, daripada orang soleh, orang beriman, kata-kata sidin apa? Ruhun thayyibah wa nafsun thayyibah. Ini adalah roh nang baik, nafsu nang baik, diri nang baik. Ij'aluha fi illiyin, taruhlah di illiyin. Illiyin itu adalah tempat rohnya orang-orang beriman. Illiyin ngarannya. Illiyin. Ulun masih halus lagi lah, masih kakanakan, sekitar umur kurang lebih 10 tahun atau kurang dari 10 tahun lah. Pernah ulun pagi-pagi baisukan itu melihat mama ulun menangis, bangun guring menangis. Lalu mama tu betakun, ya abah betakun, "Kenapa maka menangis?" "Ulun ni tamimpi, tamimpi betamu kakak." Kakak tu maksud kakak sidin tu julak ulun Haji Arifin, di belakang ulun di kubah. Tamimpi betamu, lawas sesudah meninggal sidin, sesudah meninggal dangsanak sidin beberapa bulan lah. "Napakah pian lawas banar meninggalakan tu anak pian halusnya?" Anak sidin ada nang di dalam parut lagi waktu itu saikung. Nang lain yatim berapa ikung, saling banyakan yatim tinggalakan. "Anak pian halus-halus, kayapa keadaan pian ini?" "Alhamdulillah," ujar kakak tadi, "aku sekarang berada di surga Illiyin." Lalu mama ini kan kada tahu. Jadi ulun tuh berkesan ingat gitu tuh. Jadi lalu betakun, "Aku berada di Illiyin." Lalu betakun lawan abah itu tadi nang jadi ulun kaganangan tuh. "Napa maksudnya Illiyin itu tadi?" Kaya gitu. Oh, jadi dikisahkan abah, Illiyin itu tempat rohnya orang-orang saleh, tempat rohnya orang-orang beriman. Ujar guru lah, ujar Guru Sakumpul, Haji Muhammad Arifin itu salah satu daripada wali Allah Ta'ala. Biasa jua kah duduk di dalam kubah tuh, satumat duduk di situ. Duduk banar haja tuh. Julusuka baina yaday waliyyin lillah kahalbi syatin aw kasyajji baydatin khairun laka min an ta'budallaha hatta tanqati'a irban irba. Dan kita baongkos, boleh aja baongkos jauh ke mana-mana tuh, ke Jawa boleh aja. Ada aja nang di kampung saurang, misalnya nih orang Kapuh saurang nih, orang Kapuh nih. Setahun sakali kada biasa umpat duduk di situ. Gasan kita jua kada nang sidin, insya Allah tuh kada memerluakan yasin kita, kada memerluakan tahlil kita, sidin sudah nyaman aja. Kita nah duduk di dekat wali-wali Allah Ta'ala itu sesaat itu lebih banyak pahalanya daripada ibadat kita seumur hidup. Hayyan kana dzalikal wali au maitan. Nang hidup kah, nang mati kah? Sama. Karena wali-wali itu kada mati. Wali-wali itu tetap hidup di dalam kuburnya. Cuma ketika kita kada tahu kelebihan-kelebihan kaya itu kan, di kampung-kampung masing-masing ada jua tuh, insya Allah tuh ada aja tah. Nah, bila sudah tahu kaya itu tuh rajin duduk di situ. Tempatnya di mana tadi ngarannya? Illiyin. Mudahan kita takumpul di Illiyin. Sebelum hari kiamat, sebelum hari kiamat mahadang di situ. Satu tempat ngarannya Illiyin. Nah, kemudian summa tu'radu alaihi arwahu dzurriyyatil kuffar. Nang kafir-kafir, nang ahli maksiat pun apabila mati, rohnya Disinggah jua, disinggahakan dulu, dinampakkan kepada Nabi Adam. Karena memang anak cucu sidin jua. Lalu berkatalah Nabi Adam, fayaqul ruhun khabithah, ruhun khabithah. Ini roh nang jahat, wa nafsun khabithah. Diri yang jahat. Ij'aluha fi sijjin. Tempatkanlah dia di dalam sijjin. Sijjin itu adalah tempat rohnya orang-orang kafir, orang-orang jahat. Mudah-mudahan kita dipelihara Allah dari tempat itu. Wa ra'a an yaminihi aswidatan wa baban. Kemudian Nabi kita melihat di sebelah kanan, sebelah kanan Nabi Adam. Aswidah. Banyak situ manusia. Wa baban, dan ada pintu. Jadi melewati pintu, ada pintu di sebelah pintu itu kelihatan aja situ banyak orang. Lalu dari pintu itu yakhruju minhu rihun thayyibah. Keluar bau datang dari pintu itu, apa? Rihun thayyibah, bau nang sangat harum. Kemudian wa an shimalihi, di sebelah kirinya Nabi Adam itu ada jua pulang aswidatan wa baban yakhruju minhu rihun khabithatun muntinah. Ada pintu, di balik pintu itu kelihatan jua pintunya terbuka, kelihatan banyak orang, tetapi keluar dari situ bau busuk luar biasa. Lalu apabila Nabi Adam menoleh ke kanan, melihat pintu nang keluar bau harum tadi dan di situ banyak orangnya, dhahika wastabsyar, maka senang hati Nabi Adam dan tersenyum, tertawa, sidin gembira. Kemudian apabila menoleh ke kiri, maka menangis dan sedih. Nah, itulah nang dilihat oleh Nabi kita, lalu ditanyakan kepada malaikat Jibril, siapa itu dan apa sebenarnya peristiwa ini. Nah, Nabi kita pertama, fasallama alaihin Nabi, mengucap salam, faradda alaihi salam, lalu menjawab salam. Wa qala marhaban bil ibni salih wan nabi salih. Selamat datang wahai anakku yang saleh dan nabi yang saleh. Maka berkata Nabi kita, "Man hadza ya Jibril? Siapa ini wahai Jibril?" Qala hadza abuka Adam. Ini adalah ayah engkau, ayahmu dari segi napa tadi? Dari sisi jasmani, tubuh, abah. Tetapi kalau dari segi roh, Nabi kita nang abah. Makanya di antara, kalau di dalam nang panjang itu riwayat hadisnya ada di antara perkataan Nabi Adam, "Anta ibni suratan wa abi ma'nan." Engkau itu, anta ibni, engkau itu anakku. Kalau secara rupa zahir, tetapi kalau secara makna batin, engkau ini adalah abahku, ujar Nabi Adam lawan Nabi kita. Siapa ini wahai Jibril? Qala hadza abuka Adam. Wa hadzil aswidah, dan itu kumpulan orang nang banyak adalah nasimu bani, itu adalah roh daripada anak-anaknya. Wa fa ahlul yamin minhum ahlul jannah. Nang di sebelah kanan itu tadi itu calon-calon orang surga. Itu tempat nang disebut tadi Illiyin. Wa ahlu shimal minhum ahlun nar. Yang sebelah kiri Nabi Adam itu adalah orang-orang calon penghuni neraka. Fa idza nadhara qibala yaminih dhahika wastabsyar. Apabila Nabi Adam menoleh ke kanan, gembiralah sidin karena memang kaya itulah nang dikahandaki sidin. Nah, dan itulah lalu ada orang-orang nang sesuai lawan nang dikahandaki sidin. Artinya hakun baiman, beramal soleh, lalu salamat masuk ke dalam Illiyin, senanglah hati Nabi Adam. Wa idza nadhara qibala shimalihi baka wa hazin. Apabila menoleh ke kiri, maka menangis dan sedih. Wa hadzal bab alladzi an yaminih babul jannah. Pintu nang di kanan Nabi Adam itu ngarannya pintu surga. Adapun Nah, idza nazara man yadkhuluhu min dzurriyyati, apabila memandang kepada orang-orang yang masuk ke pintu itu daripada zuriatnya, dhahika wastabsyar, gembira dan senang. Wal babul ladzi an shimalih babu jahannam, pintu yang sebelah kirinya adalah pintu jahannam. Idza nazara man yadkhuluhu min dzurriyyatih baka wa hazin. Apabila memandang dia kepada orang-orang yang masuk ke situ daripada zuriatnya, maka menangis dan sedih. Summa madha hunainatan, kemudian berhentilah Nabi kita di langit pertama itu sejenak, artinya kada langsung naik ke langit kedua. Nah, tetapi balilihat langit pertama itu luas. Di antaranya nang dilihat oleh Nabi, fawajada, diperlihatkan Allah kembali akilir riba. Di antara yang dilihat oleh Nabi kita adalah siksaan terhadap orang-orang yang memakan riba. Wa amwalil yatama, orang-orang yang memakan harta anak yatim. Kemudian wazunata, orang-orang yang berzina, siksaan. Wa ghairahum, dan selain daripada itu, macam-macam siksaan maksiat diperlihatkan kembali, walau sebelumnya di antara perjalanan Nabi kita dari Baitul Laham sampai ke Masjidil Aqsa, kan kemarin itu sudah banyak diperlihatkan. Nah, tetapi ini lagi dilihatkan oleh Allah Ta'ala kepada Nabi kita, ala halatin syani'ah, atas keadaan yang sangat buruk, binahwi ma taqaddam wa asyna, seperti yang terdahulu, seperti sebelum Nabi kita naik ke langit, wa asyna, bahkan kadang-kadang ada siksaan yang lebih buruk lagi diperlihatkan Allah kepada Nabi kita. Nah, sebelum kita naik ke langit kedua, kita sedikit memperhatikan kembali kisah Nabi Adam nih, supaya kita dapat pelajaran, saya dapat ilmu nang bermanfaat. Bila mendengar kisah Nabi Adam, apa nang pertama kaganangan kita nih? Mendengar kata-kata Nabi Adam, ya, Abul Basyar tadi adalah abah daripada manusia. Tetapi kalau di dalam Al-Quran, kalau kita memperhatikan di dalam Al-Quran itu, pertama-tama Allah mengisahkan tentang Nabi Adam alaihissalam itu dengan firman-Nya, "Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Itu pamulaan banar tuh kisah Nabi Adam di Quran tadi, awal-awal surah Al-Baqarah. Wa idz qala rabbuka, dan ingatlah, wadzkur idz qala rabbuk, dan ingatlah ketika Allah berkata, berfirman kepada para malaikatnya, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Sesungguhnya aku ingin menciptakan khalifah di muka bumi. Qalu, berkata para malaikat, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima?" Apakah engkau mau menciptakan orang-orang yang merusak di muka bumi dan menumpahkan darah? "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Sementara kami adalah selalu bertasbih kepada Engkau dan mensucikan Engkau. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Berkata Allah Ta'ala, "Aku mengetahui apa yang tiada kalian ketahui." Itulah asal usul pamulaan banar dahulu. Supaya kita mengetahui bahwa Allah, nang pertama Allah menciptakan Nabi Adam. Dan kayaknya seterusnya tadi, siapapun zuriat Nabi Adam yang berasal daripada darah daging Nabi Adam, tujuannya ditaruh di bumi gasan napa tadi? "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Dan supaya menyadari tugas nih, nang ngaran amanah kita di muka bumi ini gasan apa? Jawabannya, kita ini sebenarnya diulah Allah, bukan kisah Nabi Adam aja itu, itu seluruh zuriat Nabi Adam, manusia gasan menjadi khalifah. Nah, supaya kita kena memahami nang kaya apa garang, apa yang dimaksud dengan khalifah, supaya kita bisa melaksanakan tugas itu. Orang-orang nang melaksanakan tugas itulah nang nanti akan ada di sebelah kanan Nabi Adam. Apabila kita kada bisa melaksanakan tugas ini, naudzubillah, jangan-jangan kena ditaruh di sebelah kiri Nabi Adam. Naudzubillah. Dan karena kita sudah lain daripada Nabi Adam, lain daripada Nabi. Makanya pelajaran jadi khalifah tadi kaya apa itu, belajar dari Nabi Adam. Kaya apa kisah Nabi Adam? Asalnya lah sebelum Nabi Adam diciptakan Allah, itu Allah sudah pernah menampatakan makhluknya di atas bumi ini sebelum Nabi Adam itu dari bangsa jin. Jadi jin itu tadahulu diciptakan Allah dan ditaruh di muka bumi. Jin itu sakalinya gawiannya napa? Yufsidu fiha wa yasfikud dima. Jadi dari situlah malaikat tadi kanapa, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud. Apakah engkau mau menciptakan orang nang merusak gawiannya di muka bumi dan katuju menumpahkan darah? Karena itulah nang pertama-tama dikerjakan oleh jin. Kebanyakan daripada jin tadi maksiat di muka bumi. Kebanyakan gitu. Walaupun ada nang taat, sebahagian kecil nang taat. Salah satunya daripada nang taat, paling taat daripada jin adalah satu orang jin nang bernama Izazil. Izazil inilah nang paling taat kepada Allah. Sampai akhirnya Izazil itu ketika melihat kerusakan di muka bumi sudah luar biasa, dan manusia kada kawa lagi, apa, kakawanannya jin-jin nang lain tadi sudah kada hakun lagi beribadat, inya minta lawan Allah dipindah ke langit. Maka dipindahkanlah oleh Allah ke langit. Maka beribadatlah inya sekian ribu tahun di langit pertama. Nah, sesudah habis tempat-tempat di langit inya diibadati, minta lawan Allah, "Ya Allah, ulun handak pindah pulang supaya tabarruk beribadat di langit kedua." Dipindah Allah lah ke langit kedua. Demikianlah sesudah 80.000 tahun inya beribadat, itu sampailah inya ke surga. Zazil. Dan inilah ketika sampai di surga nang disuruh sujud lawan Nabi Adam, lalu kada hakun sujud, lalu dirubah ngarannya menjadi iblis. Lalu dipindahlah jin-jin itu ke lapisan langit, ke lapisan bumi kedua. Jadi wahini di mana andaknya jin? Lapisan bumi kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, sampai ketujuh. Isinya jin. Lapisan bumi pertama ini Allah baulah bahasa, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah," balain daripada jin, yaitu manusia. Nah, penting kita mengetahui kaya apa tadi jadi khalifah di muka bumi. Napa garang arti khalifah? Khalifah itu artinya ganti. Ganti. Khalifah. Atau boleh jua, apalagi yo, istilahnya selain ganti. Wakil. Wakil. PLT, tahu PLT? Pelaksana tugas. Jadi kita harus tahu napa nang dikehendaki Allah. Wasta'marakum fiha. Allah Ta'ala menugasakan kita itu untuk memakmurkan bumi atas nama Allah. Memakmurkan bumi. Jadi maksudnya napa? Kalau seorang wakil, ada kalau bupati lah atau wali kota atau gubernur, itu ada bisian wakil. Bahkan kadang-kadang ada ngarannya sekda. Itu bisa menggantiakan apabila bila ada halangan pejabat nang aslinya ini. Nah, itu wakil tadi nang melaksanakan tugas itu. Nang pertama inya harus tahu tugas bupati tadi napa, perintahnya apa, laksanakanlah itu dengan sebaik, baru disebut dengan khalifah tadi. Jadi kita harus tahu napa garang nang dikehendaki Allah kita lakuakan di muka bumi. Lalu laksanakanlah tugas itu, maka bujurlah kaina kita menjadi khalifah. Ringkasnya aja nah lah, karingkasannya. Barang siapa menjadiakan Allah sebagai atasannya, satu dulu tu lah, Allah itu kita jadiakan atasan kita. Napa-apa nang disuruh Allah, itulah nang kita taati untuk maatur nang di bawah kita. Nah, itu. Jadi kita ini andak di tangah, andak di tangah. Atasan kita siapa? Allah. Nang lain daripada kita, andak di bawah kita. Kita maatur nang di bawah kita ini sesuai dengan perintah Allah. Itulah nang ngaran khalifah. Nah, itu dulu tu lah, itu arti khalifah. Jadi nang di atasnya saikung aja. Satu aja nang di atasnya, Allah. Nang lain itu harus tunduk di bawah aturannya. Nah, tetapi bukan aturannya pribadi, aturan Allah nang inya diwakili untuk melaksanakan. Nah, sekarang bawahan kita siapa? Nang pertama bawahan kita adalah nafsu kita sendiri. Bawahan kita adalah seluruh anggota badan kita. Bawahan kita adalah harta nang dititipkan Allah di tangan kita. Jadi kaya apa nafsu kita supaya tunduk kepada Allah? Itu tugas kita manundukakan sebagai khalifatullah fil ard. Kaya apa manundukakan nafsu kita ini supaya taat kepada Allah? Kaya apa menggunakan awak kita ini supaya taat kepada Allah? Ini tugas kita sebagai inni ja'ilun fil ardi khalifah. Nah, tetapi ternyata kebanyakan manusia atasannya itu bukan Allah, tetapi nang seharusnya jadi bawahan, itulah nang diulahnya atasan. Maka di situlah terjadi karusakan-karusakan di muka bumi tadi. Napa nang paling banyak dijadiakan urang atasan selain daripada Allah? Yaitu nafsu. Jadi ketika nafsu ini diulah jadi atasan kita, bukan Allah atasan kita, kita itu bukan khalifatullah, tetapi khalifatun nafs. Banyak manusia itu tanpa menyadari bahwa sebenarnya dirinya itu adalah khalifah daripada nafsunya. Nafsulah nang maatur inya. Nafsu handak ini, ayu. Nafsu handak itu, ayu. Seluruh nang diinginkan kembalinya kepada nafsu. Nah, makanya tugas kita itu kaina melawan nafsu ini, mengalahakan nafsu ini supaya hakun tunduk di bawah kita, garis miring di bawah Allah. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Raja'na minal jihadil asghar ilal jihadil akbar. Jihadun nafs. Nah, cuma paham ilmunya aja dulu, paham lah, paham, ih, kaya itu kah sakalinya tah arti khalifah tah. Walaupun kita kada usah mengaku aku khalifatullah atau kada boleh. Kenapa? Karena kita memang belum pantas lagi untuk mengaku, karena kita belum sempurna. Jadi nang berhak untuk mengaku khalifatullah pertama Nabi Adam. Dari satu sisi memang Allah menyebut inni ja'ilun fil ardi khalifah dan beliau sudah melaksanakan tugas itu. Dan kemudian nang jelas, nang paling berhak mengaku khalifatullah dan memang dari Allah itu adalah khalifatullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umat sidin kada usah mengaku-ngaku sebagai khalifatullah, tetapi menyadari bahwa tugas kita memang menjadi khalifatullah. Tetapi jangan menyebut aku adalah khalifatullah. Khalifatullah itu apabila sudah selesai sempurna melaksanakan tugas. Kalau belum itu jangan mengaku, kita boleh jadi masih khalifah nafsu. Khalifah syaitan, naudzubillah, khalifah atasan-atasan kita nang lain, nang sebenarnya la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Kada boleh taat kita kepada nang lain kalau sampai maksiat kepada Allah. Walau seandainya kita taat kepada nang lain itu karena perintah Allah, bukan karena orang itu. Walau kita nih bakti kepada kedua orang tua kita, taat kepada orang tua kita bukan karena orang tua kita, tetapi karena Allah memerintah kita untuk taat kepada kedua orang tua kita. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Karena perintah Allah, wa bil walidaini ahsin bil walidaini ihsana. Jadi makanya ketika kedua orang tua kita sekalipun, ketika sudah perintahnya bertentangan dengan Allah, kada boleh. Wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laisa laka bi ilmun fala tuti'huma. Tetapi tetap ada perintah, wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Satu, tadi satu pelajaran dari Nabi Adam, yaitu bahwasanya Nabi Adam itu nang pertama-tama dijadikan Allah di muka bumi ini sebagai khalifah. Dan Nabi Adam telah selesai melaksanakan tugas kekhalifahan beliau. Nah, kemudian demikian juga Rasulullah nang datang ka langit pertama nang sedang kita bicarakan ini. Beliau pun sudah tuntung selesai melaksanakan tugas beliau sebagai khalifah. Nah, sekarang tinggal pertanyaannya kita. Kayapa kita ini supaya bujur jua nih mengikuti Nabi Adam sebagai abah kita, abah jasmani. Kemudian Rasulullah sebagai abah kita, abah rohani. Nang pertama-tama tadi kayapa kita menundukakan nafsu kita, kemudian seluruh tubuh kita, awak kita ini, nah, kita atur supaya sesuai lawan atasan kita Allah. Dan kemudian bagi orang yang sudah bakaluarga, kaya apa membimbing kaluarganya. Sekarang lebih luas lagi. Dan sudah beisian anak. Sudahlah kita bimbing anak kita. Dan sesuai lawan nang disuruh oleh Allah, sesuai nang dicontohakan dan diajarkan oleh Rasulullah. Ujar Nabi kita, napa di antaranya toh pesan kita nih barataan nang sudah beisian anak nih. Sebagai khalifatullah tadi ta, kewajiban tugas kita terhadap anak. Addibu, didik. Dan tugas kita, sudahlah anak kita diaddibu, dididik adab. Addibu auladakum ala salasi khisal. Didiklah anak-anak kalian atas tiga perkara. Ujar Nabi. Ini tugas kita nih, kita jadi khalifatullah untuk mendidik anak. Bila kita kada mendidik, berarti kita kada melaksanakan ini. Kada melaksanakan tugas kekhalifahan kita. Pertama, ala hubbi nabiyikum. Itu nang pertama. Didik anak-anak kamu pertama, ujar Nabi, supaya tumbuh dengan isinya itu cinta kepada Rasulullah. Nah, mun kita sebagai orang tua kada pernah mengisahakan tentang Rasulullah, kaya apa kita handak mengenalakan Rasulullah? Bagaimana anak-anak kita bisa menjadi cinta lawan Rasulullah? Jadi ketika ditanya anak-anak kita, siapa idola kamu? Siapa favorit kamu? Macam-macam, ada nang lalakian bintang sepak bola, nang bibinian artis sinetron. Kenapa? Karena di rumah kita kada mengenalakan Rasulullah. Berarti kita kada melaksanakan tugas. Bintang Akademi Asia dangdut. Itu nang jadi idolanya. Habis duitnya gasan SMS mendukung. Karena jadi idolanya pang. Satu. Contohnya tuh, contoh. Addibu auladakum ala salasi khisal. Ala hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baiti. Wa hubbi ahli baitih. Nang kadua, didik anak-anak kamu supaya mencintai ahlul bait Rasulullah. Seberapa besar sudah kita mendidik anak-anak kita mencintai ahlul bait Rasulullah, zuriat-zuriat Rasulullah? Karena ini sebenarnya perintah Allah. Perintah Allah. Kada bujur, kada bujur lagi cinta kepada Nabi sebelum cinta kepada keluarga Nabi. Kada bujur. Qul la as'alukum alaihi min ajrin illal mawaddata fil qurba. Orang nang bujur cinta lawan Nabi pasti cinta kepada ahlul bait Rasulullah. Sebesar kecintaannya kepada Nabi, saitulah besarnya kecintaan kepada ahlul bait. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, aku lebih mencintai keluarga Rasulullah daripada keluargaku sendiri. Kenapa? Karena sidin lebih mencintai Rasulullah daripada mencintai diri sendiri. Jadi lawan bini-bini Rasulullah sebagai ummahatul mukminin, sebagai ibu kita, lebih cinta daripada kepada mereka daripada kepada bini-bini kita, kepada mama kita, kepada nang baisian bini, lawan bini seorang itu lebih mencintai bini Nabi. Kenapa? Karena kita lebih mencintai Nabi dari diri kita sendiri. Lawan anak-anak Nabi, lebih kita cintai anak Nabi itu daripada anak kita seorang. Seharusnya itu kita didik. Sulit jua mendidik itu karena aku seorang belum sampai ke situ. Di situlah permasalahan kita. Nah, lalu kita ini perlu membujurakan ini, membetulkan ini, nah, supaya jadi nang ngaran khalifatullah fil ard tadi adalah melaksanakan suruhan Allah kita, tugas kita ini, tugas kita. Kada kawa berdiam diri aja gitu, nah, harus terus. Nah, makanya kena di awal-awal pelajaran berikutnya itu, wa 'allama Adam. Kisah kembali kepada Nabi Adam dah. Sesudah tugas sidin sebagai khalifah itu nang pertama memang ilmu dahulu. Diajarkan oleh Allah ilmu. Amun ilmunya kadada, kaya apa kita handak melaksanakan tugas sebagai khalifah? Jadi tahu, oh, tugasku ini, tugasku mujahadah melawan nafsu, supaya jangan sampai nafsu ini nang menjadi Tuhan kita. Tetapi nafsu kita itu menjadi hamba Allah jua. Nafsu kita itu akan menjadi hamba Allah jua. Tugas kita menundukakan nafsu kita supaya nang rami baibadat, supaya nafsu kita itu tatmainnu bi zikrillah, supaya kita menjadi an-nafsu, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbik radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Itu tugas kita. Bukan kita ini manurutakan nafsu siang malam. Itu malah tadi tabalik ngarannya tuh. Amman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratim mustaqim. Apakah orang yang bajalan muhanya ke bawah, batisnya ke atas? Ada orang bajalan muhanya ke bawah, batisnya di atas, ditalii, ditarik batisnya tuh. Muhanya nang tapair. Ahda. Itukah nang lebih dapat petunjuk? Amman yamshi sawiyan ala siratim mustaqim, dengan orang nang berjalan dengan tegak di jalan nang lurus. Ada orang berjalan batis di bawah, jalannya lurus. Ada orang nang muhanya nang di bawah, jalannya pulang bebatu-batu, belubak-lubak. Nang mana nang bujur ya? Bujur nang bajalan lurus tadi lawan batis. Nah, apa maksudnya tuh? Allah dijadiakan Tuhan, nafsu dijadiakan bawahan, itu bujur ngarannya. Ada ini nafsu nang dijadiakan Tuhan, Allah diulah bawahan. Nang kaya apa garang Allah diulah bawahan tadi tuh, nafsu diulah Tuhan? Allah itu alat kita benar aja gasan menunaiakan apa nang dikahandaki nafsu kita. Ya Allah, ulun handak motor. Ya Allah, ulun handak rumah. Ya Allah, ulun handak ini. Diminta gasan nafsu kita, napa nang dikahandaki nafsu, itulah nang kita minta lawan Allah. Allah diminta kaya itu. Ulama-ulama nang parak lawan Allah didatangi bukan untuk mendapatakan ilmu supaya saurang parak jua, kada. Alat banar aja, guru doakan supaya payu ulun bajualan, anu, datangkan, tolong doa supaya ini. Nafsunya aja tuh nang diturutakannya dah. Urang Allah diulahnya alat, urang-urang nang dekat dengan Allah diulahnya alat gasan nafsunya. Mengaji kada handak umpat, sekali datang minta palaris bedagang. Rajaki, kata kari rajaki aja nang diurusi. Rajaki nang harta, nang lau tuzanu indallah janaha ba'udatin ma saqa minha kafiran syurbata ma'in. Sedangkan al-ilmu nang lebih afdal daripada harta ini kada kapingin, kada tertarik sama sekali. Padahal sesudah Allah mamadahakan inni ja'ilun fil ardi khalifah tadi, nang pertama wa 'allama Adamal asma'a kullah. Ilmu lah keistimewaan Nabi Adam daripada nang lain. Itulah nang menyebabkan diperintahkan para malaikat, termasuk tadi Izazil disuruh sujud kepada Nabi Adam itu karena kelebihan Nabi Adam dari sisi ilmu. Nah, jadi inilah gunanya kita nih datang ke majelis ilmu, menuntut ilmu. Di antaranya mengetahui gasan apa garang aku hidup nah. Nah, supaya kita kembali menjadi kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kita ini asal bujur melaksanakan jadi tugas khalifatullah tadi, kita ini sebaik-baik manusia. Kenapa maka orang Islam ini mundur, orang Islam ini kada maju? Karenanya kita jauh daripada agama kita. Bahkan kita cenderung tadi melihat orang barat itu kagum kita lawan itu, lalu handak meniru-niru. Padahal mereka itu cuma sedikit maju karena ada sedikit kebenaran. Padahal kemajuan sebenarnya jauh lagi daripada itu. Orang jahiliyah, kemajuan jahiliyah ini masih apa? Kemajuan zaman modern wahini orang barat itu masih besar lagi, jahiliyahnya sangat besar. Kemajuan nang sebenarnya itu adalah nang di dalam agama Islam. Seandainya kita melaksanakan agama kita, orang-orang barat tuh kelihatan ketinggalan zaman. Tapi kenapa maka kita terkagum-kagum? Karena kita jauh lebih mundur lagi. Karena kita jauh lebih mundur lagi daripada mereka. Padahal seharusnya jauh maju daripada itu. Seharusnya orang Islam gitu. Asal bujur melaksanakan. Khairu ummah bang Allah madan kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Tetapi napa sambungnya? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kita nang maatur, menyuruh berbuat baik, mencegah daripada mungkar, itu arti khalifah. Khalifatullah fil ardi tadi wakil daripada Allah, menyuruh. Napa-apa nang diperintah Allah, kitalah nang menyuruhi orang lain. Nah, napa-apa nang dilarang Allah, kitalah petugas, wakil daripada Allah Ta'ala untuk melarang itu. Artinya maatur. Nah, tetapi dimulailah dengan nang paling sederhana dahulu, diri kita saurang dulu atur. Al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar itu nang utama terhadap nafsu kita, terhadap anggota badan kita, terhadap apa-apa nang disarahakan Allah kepada kita. Nah, termasuk kena keluarga kita. Nah, jadi kepada nang bisian keluarga tadi tuh, anak-anak, nah sudah, ayo mulai kita laksanakan sebagai khalifatullah. Aku ini diwakili Allah Ta'ala untuk membimbing ini nah, keluargaku. Di antaranya anak-anak tadi. Didik anak-anak supaya cinta kepada Rasulullah. Didik anak-anak supaya cinta kepada keluarga Rasulullah. Wa qiraatil Quran. Wa qiraatil Quran. Nang tiga macam tadi itu. Nang ketiga, supaya anak-anak kita cinta membaca Al-Quran. Kitanya saurang tabaca jua kah Al-Quran? Kaya apa handak mencintaakan anak-anak kita Al-Quran ketika kita sudah jauh daripada Al-Quran? Sadang sudah nih, sadang sudah. Nang sampai rami membaca Al-Quran itu sampai kena mulai dibukaakan Allah pahaman-pahaman ilmu di dalam Al-Quran. Seluruh ilmu, ilmu awalin, ulumul awalin wal akhirin itu takumpul di dalam Al-Quran. Sampai merasakan nikmatnya membaca kalamullah, raminya membaca kalamullah, membaca satu surat, surat-surat dari Allah, 114 surat. Ada urang nih lah menerima lagi di tangah gawian, di tangah gawian sibuk, di tangah pahumaan, di tangah kebun. Lalu tiba-tiba datang tukang pos membawakan surat, surat dari ayang. Ayangnya nang jauh. Maka apa aja nang sedang dikerjaakannya dilapas. Nah, lalu diambilnya surat itu, lalu mencari kanaungan di bawah pohon bambu. Dengan angin bertiup sepoi-sepoi. Dibukalah surat itu dengan wajah berseri-seri. Dibacalah kata demi kata sambil senyum-senyum sendiri. Dipahami. Bahkan sudah tuntung diulang lagi. Begitu dicium. Itu surat kekasih. Kaya itu ujar Allah, ya Daud. Itu kisah di antara firman Allah kepada Nabi Daud alaihissalam. Demikianlah wahai Daud, orang apabila menerima surat daripada kekasihnya. Sekarang manusia mengaku cinta dengan aku. Tetapi ketika aku mengirim banyak sekali surat, malah inya maandak suratnya aja kada ingat. Mana Quran, jar urang? Di mana yu maunya andaknya Quran, mana yu jar? Ulun biasa pian gitu. Di rumah urang itu tuh lah, ada urang maundang. Anu batahlilan ja, anu tuntung bazuhur. Karumahan satumat ja handak mahaul. Ya datang ya. Bacaan Yasin entah aja. Jam Yasinnya pang jar ulun. Kada ada bisian Yasin, Quran barang jar ulun. Takuliling ujar sampai tuntung ulun batahlil kada tadapat mencari Quran. Manakahnya Quran? Ya kada apa-apa itu, kita kada nang mananawakan urang, boleh jadi kita tuh kaya itu jua tah. Kan supaya lebih perhatian lah. Kan Quran dibaca, tadi amalan-amalan nang lain gitu. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Nah, sabuting kasadaran kita nih lah. Walaupun kada boleh mengaku-ngaku khalifah. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ketika Rasulullah wafat, lalu sepakat sahabat melantik beliau sebagai khalifah terpilih, aklamasi antara Muhajirin dan Ansar. Lalu sahabat-sahabat ingin memanggil beliau sebagai khalifatullah. Jangan, ujar sidin, jangan kalian panggil aku khalifatullah, tetapi panggillah aku khalifatu Rasulillah. Nah, lalu disebutlah sidin menjadi khalifah Rasulullah. Kada hakun disebut khalifatullah. An karena merasa kada pantas. Nang khalifatullah tu Rasulullah. Aku ini walaupun sudah menjadi khalifah, jangan dipanggil khalifah Allah, cukup dengan khalifah Rasulullah. Itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Amun kita nang mengaku khalifatullah, Sayyidina Abu Bakar Siddiq aja kada wani. Maka kita mengakunya banyak jua orang nih khalifatullah. Oh, haratnya kaya itu. Jangan. Cuma sadar ada tugas untuk menjadi khalifatullah itu memang tugas kita. Cuma kita merasa baru ya sahujung kuku mungkin belum sampai lagi melaksanakan tugas sebagai khalifatullah. Mengurus diri kita aja belum tuntung lagi, kaya apa kita menjadi khalifatullah di muka bumi, maatur, wakil Allah Ta'ala maatur bumi. Penyebab kerusakan dunia wayahini ini ada satu orang ulama. Apa aja penyebab kerusakan di bumi wayahini nih, di muka bumi nih, kacau dunia wayahini nih? Penyebabnya adalah karena, jangan kita menyalahkan gara-gara Amerika, gara-gara Yahudi, ya kalau lah kayak itulah pikiran-pikiran orang itu lah. Penyebabnya adalah karena orang Islam tidak memegang kendali di muka bumi sebagai khalifatullah. Jadi kada perlu kita menyalahkan Amerika, kada perlu kita menyalahkan Yahudi, menyalahkan siapa lagi? Australia, menyalahkan macam-macam. Kada perlu kita mencari-cari kambing hitam. Diri kita nih nang tugas menjadi khalifatullah, kita aturannya maatur. Ya kan, misal ada satu rumah tangga kacau, kaya itu lah satu rumah tangga kacau, nang yang ini marga nang bini, ya nang anu marga nang anak ini marga macam-macam, nah itu sabab-sabab dicari sudah. Siapa garang nang bertugas untuk maatur rumah tangga itu, nah atur bujur-bujur. Ini misal ada lalakian kan, lalakian kepala rumah tangga tuh. Nah, lalu inya mengeluh, mengeluh. Ngalih di rumahku kaya ini, kaya ini, kaya ini. Saurang pamimpin tuh nang bujur-bujur. Nah, bandingan gitu tadi. Atau ada dua orang pulang suami istri mengeluh, sulit mendidik anak kaya ini, kaya ini pergaulan anak ini. Tugas abah lawan mama lah membimbing ini tadi, kada usah disalahkan, ambil kendali. Nah, kaya itu. Ambil kendali. Bimbinglah bujur-bujur. Nah, cuma kan kada kawa melaksanakan ini amun kada ada ilmunya. Jadi itulah tadi wa 'allama Adam. Wa 'allama Adam. Ilmu dahulu nang penting. Al-Quran pertama kali turun apa isinya? Iqra. Ilmu itu paling penting dahulu, ilmu. Makanya cara membaiki, memperbaiki umat Islam itu kada ada lain kecuali dengan jalan pendidikan. Tetapi pendidikan nang bujur-bujur pendidikan nabawi, at-tarbiyah an-nabawiyah, at-tarbiyah al-islamiyah. Kembaliakan pelajaran itu, insya Allah kita akan kembali pulang baik, kembali maju. Bukan dengan cara politik, bukan dengan ekonomi kesejahteraan nang kita urus kaya apa supaya meningkat kesejahteraan, malah dikhawatirkan oleh Nabi. Wallahi inni la akhsya alaikumul faqr. Ada di dalam satu riwayat kita, aku tidak takut kalian fakir. Walakin akhsya an tubsata lakumud dunya. Yang aku khawatirkan adalah dibukaakan kepada kalian dunia. Aku lebih khawatir kalian itu makmur daripada susah. Orang Islam ini susah. Ya memang berbahaya jua, fakir itu berbahaya jua, tapi jauh lebih berbahaya kaya. Kasusahan paling-paling mencuntan hayam. Kada baik jua pang mencuntan hayam lah. Cuma kalau sudah orang sugih, banyak harta, imannya kadada. Masya Allah, maksiatnya luar biasa. Ujar Rhoma Irama. Ya paling-paling begadang di warung kopi orang-orang susah. Bajuget. Kada baik jua pang Rhoma Irama ai. Malam minggu. Tapi kalau orang sugih inya ka Banjar, kada hakun di Kandangan. Jadi pang di Kandangan kada ada diskotik, nang ada diskotik di Banjar. Di situ ada narkoba, ekstasi, macam-macam. Kemudian ada, ya, dan lain-lain lah, dan lain-lain. Maksiat sakahandak. Ini banyak duit pang. Tahun baru tadi banyak tuh nang taka Jakarta, banyak nang ke Bali. Bahkan ada nang ke Amerika. Banyak berduit pang, tahun baru, bepuas-puas maksiat. Alhamdulillah kami di sini malam Jumat membaca kitab Hikam Ibnu Athaillah. Itu kan tahun baru di sini aja. Kemudian di antara lagi nang terkesan kisah Nabi Adam alaihissalam, yaitu ketika memakan buah nang dilarang oleh Allah, dibebaskan di dalam surga lawan Siti Hawa, dibebaskan. Fakula minha ragadan haitsu syi'tuma. Fakula minha, makanlah daripada buah-buahan yang ada di dalam surga, ragadan, nah, dengan sepuas-puasnya. Haitsu syi'tuma, di mana pun kalian menginginkan, handak nang di situ, handak nang di sini, di mana aja, napa pun, bahkan sebanyak-banyaknya, karena kada mau kakanyangan. Asal handak aja makan, handak makan. Ini bilanya bah dimakan langsung jadi paluh, harum paluhnya kaya itu. Jadi kadada istilah sakit parut kakanyangan, kadada. Buntal kadada, tahu buntal? Wala taqraba hadhihi syajarah. Dan janganlah kalian dekati satu pohon ini. Nah, cuma kesimpulannya tadi napa? Digoda lah. Fa azallahuma syaitan. Digelincirkanlah oleh syaitan, digoda. Nah, ini peringatan gasan bibinian pulang. Nang pertama berhasil itu Siti Hawa. Jadi terkadang bibinian itu lebih mudah digoda. Cuma kada berataan pang, itu nang jauh-jauh, bibinian nang jauh-jauh. Nang di sini kada, insya Allah. Amin. Nah, banyak bibinian nang lebih hebat daripada lalakian, banyak. Jadi bukan merendahkan bibinian, cuma kisah itu perhatian banar aja nih, kebetulan. Kebetulan hari ini majelis taklimnya bibinian lah. Nah, jadi diingat-ingatakan, artinya kadang-kadang Nabi Adam tuh tahan asalnya, tuh asalnya tahan. Nah, lalu nang pertama tergoda Siti Hawa. Nah, lalu melihat Siti Hawa makan dan kadada efek sampingnya apa-apa, lalu taumpatlah Nabi Adam makan jua, lalu badudua tamakan, itu kisahnya tah. Nah, sakalinya efeknya tuh kada langsung. Imbah sudah Nabi Adam memakan, hanyar kelihatan efeknya. Napa efeknya itu? Langsung belepas pakaian itu aja, belepas. Bapacul saurang, aku kada handak, ujar pakaian itu mah. Napa? Menutupi awak orang nang maksiat kepada Allah. Pakaiannya aja, mahkotanya bapacul saurang, pakaiannya baucap. Lalu telanjang bulat maka supannya, lalu berusaha menutupi lawan tangan, lalu mencari daun-daun nang gugur ditutupakan. Walhasil lalu dikeluarkanlah dari dalam surga. Ini satu pelajaran jua pulang kepada kita bahwa memang perbedaan antara malaikat di dalam surga tah lawan Nabi Adam. Malaikat itu kadada baisian nafsu. Sementara tadi musuh kita nang terbesar, nang paling menyesatakan itu adalah nafsu. Nah, jadi nafsu inilah nang paling berat tadi itu. Itu peringatan banar aja lah, tanpa kita merendahkan sedikit pun derajat Nabi Adam dan istrinya, kemuliaannya. Makanya itu satu pelajaran dari Allah kepada kita bahwa kaya itulah manusia. Nang ujar Nabi kena, kullu bani Adam khata'un. Seluruh manusia itu bisa salah, bisa salah. Khata. Tetapi nang penting sambungannya itu nah, wa khairul khata'in at-tawwabun. Jangan kesalahan itu diulang-ulang, diulang-ulang. Nabi Adam berapa kali salah? Sekali itu aja, itu tanda manusiawinya tah, bisa salah manusia. Jadi amunnya kadada salah sama sekali, itu malaikat. Manusia itu wajar salah. Itu arti kullu bani Adam khata'un. Tetapi bukan berarti salah lagi, salah lagi, salah lagi, salah lagi, kada baampih-ampih, itu lain. Itu iblis. Nabi Adam itu cukup sakali haja, imbah itu napa, wa khairul khata'in at-tawwabun. Nah, sekarang kita mungkin mutabaah lawan Nabi Adam, pintangan salah sudah berulang-ulang, sadang. Stop. Mutabaahlah kita kepada Nabi Adam dari sisi taubatnya, taubatan nasuha. Sudah berhenti aja daripada maksiat. Jangan sebagaimana ulun ada melihat orang-orang kafir, pang kisah banar aja tuh lah di TV. Ketika ada seorang tokoh agama, cuma bukan agama Islam, lalu mengerjakan dosa atau data, lalu dengan gampangnya berkata, semua orang salah, ujar, semua orang bisa salah, tarus saja menggawi dosa atau data. Bukan kaya itu pahaman kullu bani Adam khata'un. Manusia itu memang harus merasakan nang ngaran tergelincir kesalahan itu sebagai tanda kemanusiaan. Tetapi dari situ hikmahnya, tergelincir itulah nang akan membangkitkan inya, meninggiakan derajat inya kepada Allah. Ketergelincirannya itulah nang akan menjaga inya daripada ujub. Dan supaya tetap tawadu, supaya tetap rendah diri, dan itulah nang akan mendorong inya untuk terus memperbaiki, memperbaiki. Makanya pernah di dalam hadis Nabi kita, ujar Nabi, seandainya kalian tidak pernah bersalah, niscaya akan dihabiskan kalian oleh Allah dan diganti dengan satu kaum yang bisa mengerjakan kesalahan, lalu mereka meminta ampun kepada Allah, lalu diampuni oleh Allah. Nah, itu hikmahnya tadi, cuma jangan sampai tarus-tarusan. Nah, jadi kita salah, merasa aja sudah banyak berdosa, cuma sadang sudah. Nabi Adam sekali aja, sekali salah, langsung bertobat. Pelajaran berikutnya adalah taubat. Jadi pelajaran pertama kesadaran bahwa kita adalah khalifatullah fil ard. Pelajaran kedua harus tahu apa tugas khalifah itu dengan jalan ilmu, menuntut ilmu, maka wa 'allama Adam. Kemudian nang ketiga, bahwa nang ngaran manusia itu salah itu adalah biasa, sifat manusia salah. Tetapi jangan dibiarkan kesalahan itu berlarut-larut. Salah satu penyebab orang-orang nang masuk neraka, nang berada di sebelah kirinya Nabi Adam alaihissalam, napa ujar Nabi kita? Ra'aitu aktsara siyahi ahlin nar minat taswif. Taswif min kalimati saufa atub, saufa atub, kaina aku handak batubat, kaina aku handak batubat. Jangan kaina. Nabi Adam itu sesudah diturunkan dari langit, jatuhnya di India, atau lebih tepatnya di Sri Lanka. Ada satu gunung di Sri Lanka. Dahulu nang ngaran India itu termasuk Sri Lanka, termasuk Pakistan, termasuk apa lagi itu, Bangladesh. Itu satu aja. Jadi tepatnya aja kalau wahini itu di kepulauan Sri Lanka itu. Ada satu gunung di situ tempat turunnya Nabi Adam. Kemudian Siti Hawa itu di Jeddah. Iblis diturunkan juga, gugurnya di Irak. Tapisah. Itu Nabi Adam bukan mencari bini. Sesudah diturunkan itu Nabi Adam langsung sujud, itu nang dikerjakan pertama bertobat kepada Allah. Sujud, ada nang meriwayatkan sujudnya Nabi Adam itu selama 200 tahun. Kada diangkat kepalanya sambil menangis. Sampai banyu mata sidin itu mengalir menjadi sungai. Kada tahu sungai nang manakah di Sri Lanka situ atau nang bakas air mata Nabi Adam. Kaya itulah seharusnya kita tadi tuh sadang sudah menangis, bertobat, minta ampun kepada Allah. Nah, lalu kita mulailah babak kehidupan nang baru. Berusaha tadi untuk napa ngarannya, untuk menjadi khalifah Allah di muka bumi. Sesudah kesalahan-kesalahan, kan tujuannya di muka bumi kalau nih kisahnya kan. Jadi kalau kisah Nabi Adam di surga itu anunya aja. Apa ngarannya, skenario dari Allah lah memang diatur kaya itu tah. Soalnya tujuan utamanya ya nang mulai di bumi inilah. Di bumi itu dimulai dengan tobat. Arti tobat itu tadi kita nang salah-salah itu sudah kita bujurakan, kita betulkan nang salah, lalu kita mulailah nang bujur. Sesudah itulah Nabi Adam melaksanakan tugas. Dan walaupun ternyata orang-orang nang dibimbing sidin itu kada barataan maasi, itu lain, nang penting tugas kita dilaksanakan. Nah, kada barataan sesuai dengan nang kita kehendaki. Kaya itulah karena Nabi Adam bukan seluruh anak-anak sidin baik, ada sebahagian nang baik, tetapi ada mungkin nang maksiat. Cuma nang penting tugas seorang sudah dilaksanakan. Nah, bahwa memang manusia itu kada kawa kita membaikakan manusia barataan itu di luar kemampuan kita, karena tadi memang sudah ketentuan ada surga, ada neraka. Kedua-duanya akan penuh, la amla'anna jahannam minal jinnati wan nasi ajmain. Walau syi'na la ataina kulla, apa? Kulla nafsin hudaha. Seandainya aku menghendaki, ujar Allah, aku beri hidayah barataan. Selesai. Nah. Tetapi sia-sia, Allah Ta'ala baisian surga, baisian neraka. Jadi mesti ada itu. Nanti, tapi tugas kita tadi nang penting laksanaan. Kaya itulah Nabi Adam. Jadi kada mahinaakan Nabi Adam ketika ada satu anak sidin, malah anak nang terbesar, nang bangaran Qabil. Nah, itu nang maksiat. Nah, itu lain. Memang kaya itulah risiko sudah orang nang khalifatullah ini, ada nang baik, ada nang kada. Cuma kalau secara umum, anak Nabi Adam itu 41. Anak Nabi Adam 41. Lalu satu orang nang jahat, 40 baik atau 39 nang baik, karena Qabil dengan bininya tadilah nang dimasakh, ngarannya dimasakh itu artinya dirubah Allah ini jadi warik. Dan anak-anaknya, zuriatnya itu habis. Dan sudah jadi warik tu mati pulang. Kalu ai warik nang ada ni ya keturunan itu lain. Nah. Jadi imbah dirubah oleh Allah jadi warik, Kabil lawan bininya, lawan anak-anaknya, itu kada lawas hidup warik itu dan kada bakaturunan. Matian barataan jadi habis. Kaya itulah seluruh nang dirubah Allah, urang-urang dahulu bilanya dirubah oleh Allah, itu kada mau bazuriat, kada mau bakaturunan. Macam-macam nang jadi apa, ada nang jadi anjing, ada jadi babi dan sebagainya. Walaupun di umat Nabi kita jarang ada, walaupun dia bisa terjadi, umat Nabi itu ada jua, cuma secara bukan siksaan Allah secara umum. Karena Nabi kita itu diistimewaakan oleh Allah. Nah, jadi kebanyakan seapapun dosa-dosa umat Nabi kita itu ditunggu oleh Allah sampai menjelang akhir hayatnya masih diterima tobat. Ada sebagian orang bahari itu langsung bila maksiat dirubah Allah jadi rupanya itu jadi binatang. Batobat tadi tu lah, nah, lalu kita memperbaiki. Itu awal-awal tadi tu, awal-awal kita menuntut ilmu, sesudah ilmu. Makanya kalau membaca kitab Minhajul Abidin nang sedang kita baca di pesantren lah, itu ada aqabah nang pertama di Minhajul Abidin apa? Aqabatul ilm. Nah, sesudah itu aqabatut taubah. Hanyar aqabatul awaik nang ketiga, di antara awaik itu nafsu. Nabi Ibrahim alaihissalam lah, ketika menaruh Nabi Ismail, ada lah kisah di awal-awal dahulu tuh. Ini kan alhamdulillah kita 6 bulan sudah nih kisah kita nih. Terus acara bakisah. Kada karasaan 6 bulan sudah nih mulai bulan Syawal. Hanyar Isra Mi'raj nih langit pertama hanyar. Di antara doa Nabi Ibrahim alaihissalam ketika maandak menaruh anak sidin Nabi Ismail, napa? "Wab'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa yuzakkihim." Utuslah wahai Allah. Ini ulun maandak anak ulun, bini ulun lawan anak ulun di, napa ngarannya, fi wadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram, di padang tandus nang kadada satu pohon pun. Nah, tapi kena di sisi rumah Engkau, liyuqimus shalah waj'al afidatan nas tahwi ilaihim. Kemudian di antara doanya, utus kena di antara mereka itu satu orang nabi. Nang napa nabi itu? Yatlu alaihim ayatik. Nang dia akan membacaakan ayat-ayat Engkau. Kemudian wa yu'allimuhum alkitab wal hikmah, dan akan mengajarkan kepada orang lain kitab Engkau dan hikmah, ilmu-ilmu Engkau. Wa yuzakkihim, dan dia akan membersihkan manusia daripada kekotoran jahil, kekotoran maksiat, kekotoran akhlak nang kada baik. Dikabulkan oleh Allah doa Nabi Ibrahim itu dengan diutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kalo lah, satu-satunya kemungkinan daripada zuriat Nabi Ismail nah, nang dijadiakan nabi. Sementara dangsanaknya Nabi Ishak, anak daripada Siti Sarah, itu ada 1000 nabi. Zuriat Nabi Ishak itu 1000 lebih nabi. Sementara zuriat Nabi Ismail cuma saikung. Karena doa Nabi Ibrahim apa? Wab'ats fihim rasulan, rasulan wahidan minhum. Jakanya doanya wab'ats fihim rusulan. Cuma kaya itulah sudah tuh peraturannya tuh, nyen kebetulan utus seorang rasul di antara mereka, kenapa maka saikung aja? Cuma paling hebat. Nah, itu pulang tuh bujur saikung aja tapi paling hebat. Wa wahidun ka alfin. Lebih hebat daripada 1000. Cuma ada satu pelajaran di sini. Ketika Allah mengutus nabi kita, itu Allah menyebutkan, pertama tadi memang mengabulakan doa Nabi Ibrahim lah. Tetapi di situ ada model-model kayak diralat oleh Allah doa Nabi Ibrahim itu. Bukan menyalahkan Nabi Ibrahim pulang, tetapi untuk pelajaran aja supaya jadi perhatian bagi kita, bagi orang yang memperhatiakan tadabbur Al-Quran, membaca Quran lalu diperhatiakan. Di dalam ayat ketika Allah menyebutkan laqad mannallahu 'alal mu'minin. Allah sungguh telah memberi nikmat yang sangat besar kepada kita orang beriman. Idz ba'atsa fihim rasulan minhum, ketika Allah mengutus seorang rasul daripada mereka. Yatlu 'alaihim ayatih. Nah, itu tadi model kaya pertama, Nabi kita itu membacaakan ayat-ayat Allah. Kemudian wa yuzakkihim, dan membersihkan mereka. Hanyar wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah, dan mengajarkan kepada mereka kitab dan hikmah, wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin, walaupun sebelumnya mereka berada di dalam kesesatan yang nyata. Di dalam doa Nabi Ibrahim tadi itu didahuluakan yatlu alaihim ayatih wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah wa yuzakkihim. Nang katiga wa yuzakkihim. Tetapi ketika Allah mengutus Nabi kita, dipadahakan tugas Nabi itu pertama yatlu alaihim ayatih wa yuzakkihim, badahulu hanyar wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Artinya sesudah dibacaakan ayat-ayat Allah itu sebelum dilajari ilmu panjang lebar dan sebagainya, macam-macam digali ilmu-ilmu dari Al-Quran kaina dulu. Nang pertama sesudah dibacaan Quran adalah tazkiyatun nafas. Tazkiyatun nafas itu didahuluakan daripada mempelajari bermacam-macam ilmu nang terkandung di dalam Al-Quran. Di sini salah satu kesalahan pendidikan kita wayah ini. Kenapa maka kita mempelajari bermacam-macam ilmu, tetapi kadada ilmu tazkiyatun nafas ini kadada. Lalu ketika orang-orang pintar, ahli di dalam macam-macam ilmu, tetapi nafsunya kada baik. Bahkan nafsulah masih sebagai tuhannya lagi. Afara'aita manittakhadha ilahahu hawah. Nah, lalu terjadi kerusakan. Ilmu itu bukan membawa kesejahteraan, bukan membawa kebahagiaan, bukan mendekatkan kita kepada Allah, tetapi malah menambah-nambah kerusakan. Itu satu pelajaran jua bagi kita kaya itu tuh, untuk memahami bahwasanya tadi sesudah kita menuntut ilmu ini, nah lalu kita betobat, tahu ilmu, sudah lalu kita, arti betobat kita berusaha membujurakan, membetulkan jalan kita daripada nang salah, bukan jalan kepada Allah, tetapi jalan ke neraka. Sekarang kita handak berjalan di jalan Allah, itu sesudah tobat napa? Tazkiyatun nafas. Membersihkan hati. Bilanya sudah hati bersih, wa hanyar wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Itu kan nang ngaran ilmu, nang ngaran isi daripada kitab itu dibukakan Allah Ta'ala, dadanya luas, terang dalam hati kita. Jadi situlah rahasia orang-orang alim itu. Kenapa maka alim? Karena inya badahulu tazkiyatun nafas. Tugas Nabi kita kaya itu. Nabi Adam, Nabi kita di langit pertama. Nah, ingatlah. Lalu sebelum Nabi kita naik ke langit tadi napa? Nabi kita kembali diperlihatkan oleh Allah. Ini pun satu pelajaran jua lawan kita. Siksaan-siksaan. Dan ini daripada umat Nabi. Bukan umat-umat terdahulu, kada. Hadza min ummatik. Ini adalah daripada umat engkau. Ketika ada nang urang disiksa dengan siksaan kaya ini, napa ini jar Nabi, ini daripada umat engkau. Kata itu aja tuh peringatan tuh. Nah, dan ini nang sebenarnya memberatakan lawan Nabi tuh, memberatakan hati Nabi. Azizun alaihi ma anittum, pang Nabi tuh berat banar hati kalau melihat umat sakit. Jadi handak banar. Nah, ini jua salah satu lah. Salah satu bagi orang-orang nang sudah mahandaki tadi membujurakan supaya diri kita ini menjadi khalifatullah fil ard. Itu kita harus maniru Nabi Adam, maniru napa ngarannya, maniru Rasulullah, mengikuti, mencontoh beliau dari sisi apa nah? Dari sisi kasih sayang kepada manusia. Jadi Nabi Adam memandang barataan manusia ini sebagai anak. Rasulullah memandang seluruh manusia ini sebagai anak. Kita harus maniru kaya itu jua supaya hati kita ini dipenuhi dengan kasih sayang kepada manusia, bukan kebencian. Jadi tujuan kita itu kaya apa? Supaya urang baik kaya apa? Urang-urang jahat sekalipun, sejahat apapun, sanakal apapun, ini tatap anakku. Nah, kaya itu kaya apa supaya inya baik? Bukan kaya apa kita handak mahukum ini, handak kumatii aja nang nakal. Kada kaya itu kalo lah. Kita ada baisian anak, ada nang baik, pintar anak kita. Kemudian ada nang nakal. Apa pandangan kita terhadap nang nakal? Mudahan inya baik jua. Kaya itu aja. Adapun urang nang kada sayang, nang baik mudahan selamat, nang ini mudahan lakas mati. Yalah. Itu lain, itu kada rahmatan lil alamin. Bilanya kaya itu kita kada pernah menjadi khalifatullah fil ard. Orang-orang nang menjadi khalifatullah fil ard itu sifatnya kaya sifat Rasulullah. Barataan disayanginya aja. Walau urang jahat lawan inya, tatap inya sayang karena inya model kaya anak. Tapi tah, inya balum baakal. Ya Allahummahdi qaumi, Allahummahdi qaumi, Allahummahdi qaumi, fa innahum la ya'lamun. Inya balum tahu aja lagi. Kakanakan tuh, kada nang disariki, inya balum baakal, maklum aja. Inya bahira di tapihku ini, kada nang parlu disipak pang. Inya balum baakal, inya sudah baakal, inya ampih aja kena. Kada nang dikibit anak tuh, bilanya takamih, ya Allah. Bahkan banu dicium-cium, anak ni tabahira di tapih saurang, dicium. Oh, pintarnya anakku, bisa bahira saurang sudah. Nya nang ngaran anak tadi pang, nya kasih sayang, bil mu'minin raufun rahim. Kaya itulah jua kita lawan manusia. Ada anu lah. Ada kisah. Napa itu? Kisah nang ada seseorang membunuh 99. Anak lelah biasa mendengar kisah itu. Sudah dibunuhnya 99 orang. Lalu datang ka siapa nang didatanginya pertama? Pendeta. Nang didatanginya pertama pendeta. Jadi ujarnya lawan pendeta, "Wahai pendeta, kalau ulun betobat, diterima kada oleh Allah?" Ujar pendeta, "Kada." Kada diterima. Maka dibunuhnya lah pendeta tadi, maka genap 100. Kan kisahnya kaya itu. Kemudian sesudah itu datang lagi inya kepada siapa? Kepada ulama. Nah, di sini lainnya nih lah, datang kepada ulama. Artinya ulama itu orang alim. Ada pendeta tadi pemimpin agama, benar aja itu. Nah, ya mungkin ada jua ilmunya, cuma kebetulan tugasnya menjabat sebagai pemimpin. Pemimpin apa ngarannya? Pemimpin agama lah, ya, jaka kaya gereja bahari itu, inya nang mengapalai gereja. Cuma belum tentu ilmunya, bisa aja nang kada memimpin gereja ini lebih alim. Ini disebut ulama. Nah, lalu betakun lawan ulama tadi. Kalau ulun sudah membunuh 100, nah, lawan pandita tadi. Kalau ulun betobat diterima kada oleh Allah? Napa jawabannya? Diterima. Langsung aja, kada panjang pikir lagi. Diterima. 100 kah, 1000 kah? Karena setiap orang betobat pasti diterima Allah. Nah, lalu cuma, nah, ada cumanya jua, ada tapinya. Tapi tempat ikam tinggal itu adalah kampung jahat di situ. Jadi kenapa maka sampai banyak membunuh tadi? Karena di situlah lingkungannya memang kaya itu, sedikit-sedikit parang cabut, sedikit-sedikit kibang belukuk. Kada usah badiam di situ lagi, pindah itu. Amun handak bujur betobat supaya dapat taubatan nasuha. Di mana? Ada di kampung anu. Di situ gawian orang menuntut ilmu, gawian orang beribadat. Umpatlah ikam di situ, napa dikerjakan orang di situ. Nah, lalu inya bulik ke kampungnya, diambilnya pakakasnya seperlunya, lalu berjalanlah menuju kampung nang ditunjukakan orang alim tadi. Nah, di tengah jalan meninggal. Nah, kaya itu. Lalu dicabut oleh Izrail, itu antara malaikat rahmat nang handak membawa rohnya ka Illiyin dengan malaikat azab nang akan membawa rohnya ka Sijjin, itu berabut. Ujar malaikat, "Nah, ini aku." Ujar, "Nah, ini aku." Masing-masing alasannya kuat. Nang ini alasannya karena sepanjang hidupnya inya maksiat, membunuh orang sudah 100. Nah, ujar ada alasan ini, inya sudah betobat. Orang betobat diampuni Allah. Tapi inya belum lagi, inya hanyar handak aja betobat, belum sampai ke tujuan lagi, berarti hukumnya masih aku. Lalu datanglah malaikat Jibril itu sebagai penengah. Nah, lalu ujar malaikat Jibril, "Ukur mana nang lebih dekat jaraknya daripada ininya." Nah, ke kampungnya atau ke tempat nang handak ditujunya. Bila inya dekat ke kampungnya, berarti inya masih maksiat, itu malaikat azab nang maambil. Bila inya lebih parak ka nang dituju, itu berarti malaikat rahmat. Nah, lalu akur, akur berdua sudah. Lalu diukur. Ternyata sebenarnya waktu itu sama, persis sama. Nah, lalu ujar Allah, ujar Allah Ta'ala ini pulang, "Wahai bumi," terhadap negeri nang ampah ka kampung dituju, beparak. Lalu ujar Allah lawan bumi nang ditinggalakannya, "Ikam bepanjang." Maka nang ini balibar sakilan, nang ini bahandap sakilan, lalu tapanjang 2 kilan satumbang awak. Nah, lalu diserahkan kepada malaikat rahmat. Nah, sekarang pelajaran kita di sini apa? Ulun bukan masalah urangnya nang betobat itu, ulun handak membicarakan di sini kaya apa seharusnya tadi kita memandang hamba-hamba Allah. Ada di situ dua contoh. Pertama ada seorang pendeta. Kemudian yang kedua ada seorang ulama. Pendeta itu memandang orang jahat. Ketika melihat orang jahat, lalu di dalam hati timbul kebencian, wajar. Melihat orang jahat itu sarik hati kita. Bahkan kadang-kadang kalau kita, nafsu kita pun mendengar berita orang jahat, kita mendoakan, "Mudahan mati, mudahan masuk neraka." Rasanya kada rela kalau melihat orang itu selamat masuk surga, apalagi tinggi pada kita. Nah, aku ini mulai Salawasan Islam, tuhuk mengaji, tuhuk baibadat. Ada perasaan itu dan itu kada bujur. Bukan kaya itu perasaan Rasulullah, bukan kaya itu perasaan Nabi Adam. Selama ada kesempatan orang menjadi baik, ini adalah seharusnya napa, kesempatan besar. Ayo, tampulu urang handak, urang nang kada handak aja terus didatangi supaya menjadi baik. Urang nang asik maksiat aja dibawai supaya hakun batobat. Apalagi ada urang datang handak batobat, itu harus ditarik tangannya. Isinya napa? Perbedaan perasaan di hati kita. Nang ini isinya kasih sayang kepada hamba Allah, ada nang ini memandang kepada kebencian, kepada kejahatannya banar aja, tertutuplah inya dengan pandangan itu tadi. Memang sarik kita kepada kejahatan. Makanya ujar tuh hati kita tuh harus dibedakan, benci dengan maksiat, tetapi sayang dengan orangnya nang mengerjakan maksiat, benci dengan sifatnya. Jadi sehingga ketika orang itu handak batobat, kita dasar sayang kita lawan orangnya tuh sudah ada tadahulu, maka kita handak banar. Arti sayangnya tuh handak banar supaya sifatnya itu hilang. Jadi ketika ada kesempatan sifatnya hilang, maka segera kita tarik. Jadi ada kisah dua orang ulama, dan ini hanyar aja kejadian, artinya nang di zaman modern inilah sudah. Ada orang-orang Amerika kisahnya lah, handak masuk Islam, orang tuha. Orang Amerika nih tuhanya datang ke satu negeri, kaya itu negeri Islam, daerah Arab sudah. Datang kepada ulama. Lalu inya padah, aku handak masuk Islam. Sudah tuha orangnya, lebih 60 tahun. Datang kepada seorang ulama, ulun handak masuk Islam. Melihat orang Islam di daerah Muslim itu nyaman, tenang, damai, gitu. Nah, lain banar lawan di negaranya di Amerika situ. Ujar ulama tadi, kada usah, tarusakan aja, kam sudah alang-alang jua, parak mati jua sudah. Ditolak, kada hakun, malajari dua kalimat syahadat, kada hakun. Lalu datang kepada ulama nang lain, inya dasar handak serius. Datanglah inya kepada ulama nang lain. Nah, lalu padah, ulun ada melihat orang Islam kaya ini tertarik dan kapingin masuk Islam. Ayo iringi aku, jar sidin. Asyhadu an la ilaha illallah. Langsung mengucap dua kalimat syahadat. Nah, lalu sudah mengucap dua kalimat syahadat, lalu orang Amerika ini tadi bakisah, ulun sebenarnya sudah lawas handak masuk Islam, cuma samalam datang ke situ, malah kada dibariakan, suruh tatap aja, sudah tamu alang-alang, artinya tuntungakan ikam agama ikam. Ini ulama nang ini tadi takajut mendengar, ada kah itu ulama, artinya tuh, napa mau sampai itu? Siapa ulama nang itu, siapa? Anu, guru anu. Lalu sini adalah siapa ada bisian nomor telepon guru anu? Ada, jar orang, ada di antara orang nang hadir situ. Lalu dipicik sidin telepon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Ikam bujur kah guru anu? Ada, bujur kah ada orang Amerika handak masuk Islam?" "Bujur." "Kada ikam lajari?" "Kada." Pas aja melawan beritanya tadi, persis. Kenapa maka kada anu? Orang itu 60 tahun maksiat. Lalu inya handak masuk Islam, handak ka surga lawan kita jua. Kanyamanan. Modelnya tuh kita kada rela kalau orang lain masuk, asa kita aja nang masuk surga, itu jangan masuk surga, biarakan sudah. Inya di dunia rame, di dunia nyaman, karena di akhirat handak nyaman jua. Kita ini sudah besakit-sakit di dunia. Jadi kita barang nang di akhirat nyaman. Kadang-kadang tuh ada hasad ngarannya, nah, itu penyakit di hati kita. Jadi ketika kita melihat misalnya orang nyaman di dunia, orang sugih, orang anu, biarakan inya di neraka, sudah inya nyamannya di dunia, kayaknya kita nyamannya di akhirat. Ada kata-kata kaya itu. Lalu ketika orang sugih tadi handak umpat baik jua, model ditolak, ayo ikam benyaman-nyaman itu. Itu kada bujur, itu bukan sifat khalifatullah fil ard. Bukan sifatnya Nabi Adam, bukan sifatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Irhamu man fil ard. Sayangi semua nang ada di muka bumi. Sampai di dalam peperangan itu bukan tujuan kita untuk membunuh dengan kebencian, kada. Karena ini menghalang. Karena ini menjadi penghalang apa? Penghalang daripada syiar agama Islam, penghalang kita melaksanakan hukum-hukum Allah, orang kafir nah. Jadi ketika inya misalnya membaca la ilaha illallah, kada boleh dibunuh lagi. Bahkan ketika inya lari, ujar Nabi, kada boleh dikejar. Di dalam peperangan, jadi ada peraturan, bukan kebencian isinya, tetapi rahmat semata-mata, keinginan kita untuk melaksanakan tadi tugas sebagai khalifah Allah di muka bumi, untuk mengatur kita pang nang dapat mandat, dapat SK dari Allah untuk mengatur bumi, lalu ada nang menghalangi supaya hukum Allah jangan dilaksanakan, lalu terjadi peperangan. Apabila inya sudah menyerah, selamatakan. Kada boleh kalau sampai kita membunuh. Sayyidina siapa itu? Hibbun Nabi, Ibnu Hibbin Nabi siapa? Usamah bin Zaid. Usamah itu disebut kekasih Nabi, anak kekasih Nabi. Karena Zaid ibnu Harithah itu hibbun Nabi, kekasih Nabi, anaknya pun kaya cucu bagi Nabi. Itu anak angkat Nabi kan. Jadi hibbun Nabi, ibnu hibbi, al-hibbu ibnul hib, itu adalah Usamah bin Zaid. Ya, itu pernah nang ketika sudah berperang, bakalahi kaya itu, lalu gugur dari kuda, lalu handak dibunuh musuhnya orang kafir, lalu membaca la ilaha illallah, itu ditarusakan oleh Sayyidina Usamah sampai mati. Ujar Sayyidina Usamah, inya cuma menyelamatkan nyawanya dari pedang banar aja, bukan karena Allah. Buktinya tadi inya handak membunuh aku. Nah, lalu sampai berita itu kepada Nabi, disariki oleh Nabi, padahal ini kasayangan Nabi, disariki banar oleh Nabi. Nah, ikam wani-wani, jar bahasa kita tuh, membunuh orang, sudah kupasani, kalau baca la ilaha illallah kada boleh lagi dibunuh. Tapi inya kada karena Allah, wahai Rasulullah. Asyaqaqta qalbah, jar Nabi, apa ikam membalah dadanya? Tahu bahwa inya kada karena Allah. Kita kada tahu nang ngaran hidayah. Allahumma inni atabarra'u min fi'li Usamah. Ya Allah, ulun berlepas, ulun kada umpatan. Napa nang diperbuat Usamah? Ulun kada umpatan, itu lain suruhan ulun. Itu tanggung jawab Usamah saurang kaina di hadapan pian. Sampai kaya itu Nabi kita. Dan karena kita bukan ada kebencian lawan orang kafir, bukan kebencian lawan orang fasik, tetapi memang wa karraha ilaikumul kufra. Kufurnya itu nang memang disuruh benci, wal fusuq, fasiknya itu, wal isyan, maksiatnya itu. Adapun orang-orang nang lain nang masih maksiat itu, itu umat Rasulullah jua, jakanya kaya orang Islam, jakanya orang kafir itu hamba Allah jua. Dan cuma doakan mudahan inya dapat hidayah masuk Islam, orang nang kafir doakan mudahan dapat hidayah bertobat. Nah, itu kalau hubungan kita lawan orang lain. Cuma nang utama tadi sebelum kita membicarakan orang lain, diri kita dahulu. Kaya apa supaya nafsu kita ini kawa kita tundukakan menjadi hamba Allah. Nah, kemudian kan bagi nang sudah beisian tanggung jawab tadi, beisian anak tadi, beisian cucu, minantu, dan seterusnya. Nah, kaya apa supaya barataan? Nah, kita berada di jalan Allah ini, berada di belakang Rasulullah. Nah, ini pelajaran langit pertama. Kita ini lawas di langit. Minggu kaina langit kedua, minggu kainanya langit ketiga, insya Allah. Lawas lagi kita hanyar bulik ka bumi. Nah, jadi masih di langit aja, berapa minggu kah kita ini di langit. Perjalanan Rasulullah. Sambil kita nang maambil pelajaran, linuriyahu min ayatina, kan tuh melihat tanda-tanda kekuasaan. Innahu huwas samiul basir. Insya Allah kaina akan datang. Tsumma sha'ida ilas sama'its tsaniyah. Kemudian naiklah Nabi kita ke langit kedua. Nah, apa nang terjadi di langit kedua? Kita akan mengikuti pada pengajian minggu yang akan datang. Wallahu a'lam, mudah-mudahan apa nang kita pelajari hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah taufik dan hidayah kawa maamalakan ilmu nang bermanfaat itu dengan ikhlas, dengan istiqamah sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kaina kita dikumpulakan di surga Illiyin bersama dengan guru-guru kita, bersama dengan wali-wali Allah, bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadzihil niyati wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillahi min hali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur 'uyuba mu'allimina 'anna wa la tuzhir bi barakati 'ulumihim 'anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i ta'at. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.